على قائد المجاهدين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكاملين الذين كانوا لعلاء كلمة الله غازين ومجاهدين والتابعين لهم بإحسان يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dersa me îro ji tefsîra Keşşafê li ser ayetên 16 û 28, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 inşallah em ê li ser van ayeta Zemexşerî em ê ji tefsîra Keşşafê bixwînin. Em ewilî hema carekî ayatên pîroz em bixwînin piştre em ê mana wan bi kurmancî bêjin. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، يعني نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين. بل أري ما مبيشين وان يعني أهل مكة ها سجدا وان سجدارا هلاك نكرن يعني ما يبري ودرباز بون ما وان برن هلاكي ثم نتبعهم الآخرين. بشرى أمي يبيوالتين مشركي أهل مكينة ويوكيوانن أمي واجبيخن وكيواني بري ببن هلاكي. معلوم قبل سر قراءة رفعية بسر قراءة رفعية هي أو آخرين نهاتنا يعني هي أو آخرين نتشونا هلاكي هي نتشونا هلاكي بسر قراءة رفعية واستينافا ثم نتبعهم الآخرين. لكم قراءة ثم نتبعهم الآخرين يعني ألم نتبعهم الآخرين شغي أمي ويجغي نتبع أطفال سر نهلك بكين ما يبيشي نبرن هلاكي وما بيوادجي يبيواي هاتين يبيشين بيشي يبيواجي قوم بين قوم عاد وثمود وقوم لوط يبيوادا هاتين أو يجوي شغي هر دوجي چونه هلاكي هم أول وهم آخر جي چونه الهلاكي إجا أجل سر بمعنى كذلك نفعل بالمجرمين أو بريخ بمشركي مكي وما بعد وان حتى رجع قيامته. كذلك ليس أمي بن هلاكي نفعل يعني نهلك نفعل بالمجرمين يعني نهلك المجرمين. بلى بشترى ما مسجدارين بشتي وانجي لبيوان نبر السري معني أو معناه أوي يعني ويجي معناه جزمية سر معناه جزمية. اگر معنا رفعي بي قالك مربوطة بشترى ما أم بشترى أما أم سجداني بشتيوانجي نبن هلاكي أول ولا شيء يعني تشوف أو هلاك هي حاصل نبويا سر قراءتها رفعي هلاكي آخرين حاصل نبويا. كذلك نفعل بمجيد هب في أواي أم بالسر سجداران تينين يعني فرقناكي أول بن آخر بن مشركة مكة بن مشركة ديار بن ي باطماني بن ي اسطنبول بن فرق ناكي كي الكود بن بلبن بذي أواي أم بسري سجداران تينن ويل يومئذ للمكذبين بروجي واخ لحالي بباورم بي يكو باورين آنين وتكذيب رسول خدا وتكذيب روجا قيامتي وما يدن كره. ألم نخلقكم من ماء مهين ما مهون جابك وزن جابك بقيمة جابك بقيمة نافراند وتعالى بيجي يعني هون ما هون نزانن من واج آبك يعني هون دبينن لو هون دبينن من جوا آبك بسيط بقيمات من وخلقانديا إيه فجعلناه في قرار مكين تجي بحثا دسبيكا خلقية تيكرين بيجمع أو آب جهة كي ساغلم دبجه يعني جهة كي كو وري بيت خلقاندن كو بسطوي ماداني حتى كنجي إلى قدر معلوم حتى دمك ديار كري حتى دمك ديار كري وبين نهمها تقريبا فقدرنا التقدير مبو فنعم القادرون مشياك أم ذي وبآفرين بآفرين. Malum aferandin heye û afirandin heye. Ew yê rast aferandin e. Em carna şaş dikin. Me şiya ku em we biaferînin, yanî bixuliqin, bixuliqînin, em çiqas, em çi xweş aferîner in. Ev vê de mana wê bo çi? Yanî mexsûs medh çûye hesbê. Ne we? Yanî feqed feni'mel qadirûne nehnu. Feni'mel qadirûne nehnu. Weylû yewmeîzin lilmukezzibîn. Wê rojê wax li halê bêbaweran bê dîsa. Elem nec'alil arde kîfaten. Elem nec'alil arde, erê ma me erd ji bo we nekiriye xelkhilgir. Yanî tê bi erd însana hildigirê. Bi du awaya hildigirê ne we? Însana yanî mexlûqata hildigirê. Bi çi şeklê jî? Ehyaen û emwaten. Hem yên zindî yê ku di heyatê ne li ser xwe radigire erd û yên mirî jî di nav xwe de vedişêre. Ehyaen û emwaten. Yanî kîfaten el ehyae wel emwaten. Em ê bêjin terkîba wê em ê çi. We cealna fîha rewasîye şamîxatin. Me li erdê çiyayên cihgirtî û bilind aferandin û me aveke şîrîn û xweş daye we. Me aveke şîrîn û xweş daye we. Belê. Weylu yewmeîzin lilmukezzibîn, wê rojê wax li halê bê baweran be. Belê. Ew mîkrofona kî vekiriye? Ez ji ba min tê ecêba. Wisa be. Ez karim bigirim. Belê. Qere'a Qetadetu nehlik. Malum meşhûr em heleke yehliku lazimî ye meşhûr yanî û nuhlik muteaddî ye. Yanî çaxê ku tu bêjî ez ez dibim helakê yanî wî çaxî ehleke yuhliku ye ew muteaddî ye. Heleke yehliku lazimî ye. Lê belê Qetade nehlik xwendiye min heleke ku bi mana ehleke ye. Îca î bînê ku delîlekî heye ku heleke bi mana ehleke hatiye dibê belê. Malûm halikun, halikun ismu failê heleke ye. Ismu failê ehleke muhlikun tê gotin ku bizanin. Ji bo wê ew delîla xwe ji ismu failê tînê dibê we mehmehin we mehmehin halikî men teerreca yehliku men teerreca îleyhî. Yanî dibê helakê ew ê ku em bên teerreca îleyhî yanî el îqametu aleyhî yanî ew mehmeh murad pê mefaze ye ne wisa mefaze ye yanî yanî mehmehin ew deştekî wekî bê deşt û sehraya ku dibê helakê yê ku tê de îqametê bike. Mana wê ev e. Ku Seydayê Melewês li vê diba vê gotê tu yê çîroka wî jî bigota û ê çeka kî çûye sehraê çi kiriye çawa kiriye ê Seyda bigota lê wela tu vê gotê ne ev qas em zanin. Belê. Seydayê Mele Cemal niyeta wî hebe ku behs bike bile bêje. Seydayê Mele Biran digot bile şi'ra ew bêje. Rast e Mele Cemal li wê ye. Mîkrofona wî girtiye demekî dengê xwe nake. Ey wisa be kerem ke ez zonim kerem ke. Belê. Baş. Aha. Nad istişhad muhim e ji me re divê. Deyê me em li ser istişhadê bisekinin. Belê. Halikun ism failê ji heleke ye, mana muteaddî hatiye, men mef'ûlê wê ye. Malum terkîbê dî jî tê de caiz in, ew tiştêk dî ye. Lê istişhada me ev e. Delîla me ku em bînin ev e. Belê. Thumme nutbi'uhum birref'i alel-îstînafî, birref'i alel-îstînafî, thumme piştî wî nutbi'uhum yanî senutbi'uhum, ne we senutbi'uhum ve huve we'îdun li ehlî Mekkete, ew tehdîd e ji bo ehlê Mekkê ye, yurîdu thumme nef'alu bi emthalihim minel axirîne misle ma fe'alna bil ewwelîne. Yurîdu Teala celle celaluhu nef'alu bi emthalihim yê wekî wan bikin, yê wekî wan îcramê bikin, mucrim bin ji axirîne, muteaxirîne misle ma fe'alna bil ewwelîne. Ve nesluku bihim sebîlehum ew wekî muamela ku me bi wan re kirî em ê bi wan re jî bikin. Lewre çima? Lewre ceza yek e, curm yek e, ew şaşîtiya ku hatî kirin yek e, tekzîb yek e yanî. Li'ennehum kezzebû ew ehlê Mekkê kezzebû misle tekzîbihim misle tekzîbil ewwelîn. Îca we yuqewwîha teqwiya qîraeta teqwiya qîraeta ref'ê dike yê îstînafê dike qîraetu binî Mes'ûdin thumme senutbi'uhum thumme senutbi'uhum belê. We quri'e we quri'e bil cezmî. Quri'e belê bil cezmî. Di qiraatek dijî me got, me got bi cezmê tê xwendin summe nutbi'hum atfen ala nuhlik wî çaxî yanî elem nuhlik û elem nutbi' ev jî istifhama berê xwe didê wê yanî qey me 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 tiştê anî serê ewelê ewilîna me yê pey wa de jî hat me neanî serê wa atfen ala nuhlik ve ma'nahu ennehu ehleke el ewelîn kî ne ewelîn Rabbê beyana wê jî min qewmî Nûhin we Adin we Semûd. Summe etba'hum el-âxirîn, âxirîn kî ne? Tu çaxê ew qewmê Şueyb û Lût û Mûsa ne aleyhimusselam. Kezalike misle zalikel fi'li'ş-şenî'î, ev vê mîna vî ezabî, nef'elu bi kulli men ecreme, ev ha ev ev qewlê ha jî qale teala inzaren we tehdîren min aqibetil-curmî we sû'i etherihî. Xwedê Teala vê beyan dike ji bo çi? Ji bo ku te indar bike, tehzîr bike, bi texwîf bike, bide tirsandin ji aqîbeta wê tekzîbê û nexweşiya ku em bên lê tê meydanê. Belê. Elem nexluqkum min ma'in mehîn fecealnahu fî qerarin mekîn heta kengî? Îla qederin me'lûm, îla miqdarin minel weqtî, heta miqdarekî ji wext me'lûm in, qed elimehu'llahu we hekeme fîh, Xwedê Teala pê zanê ku kî çi ye, tis'etu eşhurin, me'lûm ew ma dûneha ew ma fewqeha, yanî teqrîben neh meh e, yan e kêmtir jî çend roja kêmtir jî mumkin e yan jî zêdetir jî, me'lûm ji xwe hê jî hesabekî deqîq hê jî di wê de nehatiye kirin, hê jî beşer di wê de de negihîştiye merhale dawî. Feqederna yan jî belê feqederna feni'mel qadirûn cara pêşî mena teqdîr mena kiriye. Yanî feqederna zalike teqdîren. Ev teqdîr teqdîra me ye. Feni'mel qadirûn yanî feni'mel muqeddirûne lehu nehnu. Qadir bi mana muqeddir e. Yê ku muqedira dike, yê ku teqdîr dike vê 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 wextê teqdîr dike ferz kiriye û bi vî halî beyan kiriye Xuda ye û ni'mel muqeddir ew e. Yan jî em ê qederna ser halê xwe bihêlin, feqederna ala zalike, qudreta me li ser vê heye û feni'mel qadirûne aleyhî nehnu, yê ku qencê qadira li serê jî em in. Lê dibêjî wel ewwelu ku em em qedere bi mana qeddere mana bikin, bi mana mezîdê mana bikin, ewla lewra li qiraetî men qere'e feqedderna bitteşdîdî. Lewra di qiraetekê de ji xwe qedderna heye. Hem ew hem jî di qiraet di mesela Xulqiyeta însanî de Xwedê Teala dibê çi? Bi min nutfetin xeleqehu feqedderehu. Ev wê de jî qeddere hatiye xwendin ku Nafi û Kîsaî bi wî şeklî xwendine. Yanî firqa a şedde û a bê şedde çi ye Seyda? Exî çaxê ku qeddere bê mana teqdîra wextê ye. Ku mana qedere bê mana qudret e. Xwedî xwedî qudret. Mana wan nê. Mana wan nê heke. Elem nec'al erde kifaten ahyaen we emwata we cealna fîha rewasîya şamîxaten we esqeynakum maen furaten weylun yewmeidin lilmukezzibîn. Kifat mana wî çi ye? El kifatu min kefete şey'e kefete îza dammehu we cema'ahu. Yanî elem nec'al erde cami'aten dammeten dam dike, di xwe de dicivînê, di xwe de cem' dike. Ve huwe ismu ma yukfetu ke qewlihim Eddimam welcima'u lima yudammu ve yucma'u. Nexwe yanî kifat mana kefete şey'e îza dammehu ve cema'ahu lê murad pê ew ê ku tê cem'kirin. Lê eger vê manê bê çixê ew ehya'en û emwaten dibê çi? Yanî demekî ew ê ku cami'e kiriye ji bo çi cami'a jî ehya'en û emwaten. Ve bih intasebe ehya'en ve emwaten. Dibê mef'ûlê wê ne ke Kafiteten ehyaen we emwaten yanî camiaten ehyaen we emwaten. Mela Cemal kê Mela Cemal çi dixwaze bêje Seyda? Libê. Mela Cemal. Wextê min kefete şey'e îza damahu dammahu we cema'ahu bije we huwe ismu ma yukfetu yanî ew ma ew ma yukfetu bi bina mef'ûlkî yanî wî wextê ew ne Ne behsa yanî ku eva dam dike, behsa madmûmî dike wî wext. Erê. Dibe dibe îsmu cem dibe ya dibe masdar dibe mana îsm mef'ûl. Ema ema di vê derê de elem nec'el erda kîfaten yanî mana camî'eten. Mana ismu fa'il. Ema wextê bijî ismu ma yukfetu ewê ku hatî cem'kirin ew mecmû wî wextî. Ez bêjim Seydayê Zemexşerî bi rastî min nexwest ez zaf dirêj kim. Yê ku dilê min de min ne wisa min ê me'ne bikira. Min got qey ew ji wextê mutalê de demekî min li gora xwe fêm kiriye. Ku ez ê wekî xwe bêjim îcar. Elem necal arda kîfaten ku em ehyaen bêxin mef'ûlê kîfatenê ew kîfaten bi me'na kafîten e bi me'na cami'aten el ehyae wel emwat e. Lê eger kîfaten ismu ma yukfetû bê ew ehyaen we maten bedel e ji pê ve. Elem nec'al el arda kîfaten yanî mekfûfeten murad pê kî ne ew ê ku tê hatine cem'kirin jî tê de yanî mekfûfeten fîha ehyaen we emwaten. Ew ê mekfût ew ehya û emwat in mekfût in çimkû ew ne kafit in. Yanî min wisa fêm kiriye ji îbarê wî. Ema wê tu dibêjî ne wekî ne we dibêjî. Ema Seyda ev ê ev me'na ku tu dibêjî Zemexşerî bi xwe jî di cara didwê de wê me'nê dibêjê. Lê ema di me'na di me'na ewil de wê bêj me'na ewil de bijê keennehu qîle kafîteten ehyaen we emwaten. Bija pay de dibêje ew bi fi'lin mudmerin yedullu aleyhi we huwe tekfîtu wel me'na tekfîtu ehyaen Ehyaen ala zahriha we emwaten fî batniha na ew jî temam lê bedeltî nayê qey bedel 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 nayê. Na meqseda me îbaretê Zemexşerî ye. Ez ne ji me'na umûmî xeber dim. Ji îbaretê wî tê fêhmê ku kafîteten e, keennehu qîl kafîteten. Ema dibêje we huwe ismu ma yukfetu. Ê ev her du li hev nayên. Ne wisa qey? Her du li hev nayên. He. Ê ew li hev nayên. Yanî çaxê min xwendiye jî min ne wisa fêhm kiriye. Min wekî vêga fêhm nekir yanî ha. Min fêhm kiriye ku du me'na lê dixê ha. Zanî? Min fêhm kir ku du me'na, Allahu alem tefsîrê tê wisa du me'na lê dixin tê bîra min. Yanî kîfaten ku me'na tu bêjî ma ismu ma yukfetu bihî ew ehyan ematen bê bedel ji pêş ve. Çunka ew ma yukfetu bihî yanî ew ê ku tên cem'kirin ehya û emwat in. Ku tu bêjî kîfaten bi me'na keennehu qîle kafîteten û ji ehyan ematen çu mef'ûl in. Yanî cami'eten lil ehyai wel emwatî. Ja muhalê bike çênabe. Tu bijî ismu ma tu bijî ismu ma yukfîtu ke qewlihim ed-dimam wel cima'u lima yudimmu an ew welê çênabe. Lima yudimmu we yucmi'u. Ê ne çixwe ew feyda wê nîne. Ew welê çênabe. Belê. Ne feyda wê nîne. Çixwe ji xwe dammehu we cem'ehu me fêm kir. Te got kefete şey'e iza dammehu we cem'ehu me fêm kir. Ew ismu ma yukfîtu yukfetu bê çi bê? Bi rastî ew xira manê sivik dike, basît dike, xira dike. Em ê wekî xwe mane kin. Em ê bêjin du mane dibê di hene. Em ê eger heval tişta mêzênin tiştekî din xweştir bibînin em karê rêkê ba kêkê me re şer kin bi rêkê grûpê. Vêga yê ku em zanin elem ne ji erdê kîfaten. Eger ehyan weten bedel bê ew kîfat mana ma yukfetû bihî ye. Ma yukfetû. Û eger ku mef'ûl bê xwe kîfat mana ismû fail e mana kafir e. Ew mana ev e. Û ya jî bi fi'lê mudmer jî tu bêjî dîsa eynî mane ye. We we tekfîtû. Yanî çi? Yanî tekfîtû. Îca ew dibê çi? Dibê tefsîl. Ha demek elem ne ada kafîteten. Îca ew tefsîla wê. Dît malûm ev daha belîg e. Ku dibê fi'lekî muqedder wê dê heye du cumle çê dibê. Yek ewel mucmel û ba'dehu tefsîl. Tê bêjî elem ne arda kafîteten. Tê bisekinî. Kevt kiriye çi kiriye? Dibê tekfîtû ehyaen ala zahiriha ve tekfîtû emwaten fî batniha. Ev mana belîgtir e. Belê. Seyda, ez venî texmîna min de wê halê bê. Ve huwe ismu ma yukfîtû na na Seyda ve huwe ismu ma yuktef ve huwe ismu ma yuktifu û ke qewlihim ed-dimamu wel cima'u lima yudammu ve yucma'u. Yanî wextê ku tu wê yukfîtû bixwînî wî wextî tev dibin muwafiqê hev. Ma yukfît, ismu ma yukfîtû. Ev bêm ti faydekî wê heye ji xeynî ku mane kefete şey'e îzâ dammehu. Yanî manekî di derkeve eceba çi dibêjin ismu ma yukfîtû. Ji xwe ew e. Yanî ji bona ku bê cami' nebe mecmû'. Yanî tu dibê qesda wî tev li ser mezdartiya wê ye. Eva mezdar bi mana ismu faîl ye. Tu çi dibêjî? Mane ev e. Dibêje keennehu qîl kafîteten ehyanen emwaten. Yani ev wî mane ev e. Mana wê dibêje mezdarun bi mana ismil faîl. Keennehu qîle kafîteten ehyanen emwaten. Eger ev ê mana tiştekî tê tune. Kerem kez. Xweş e, na na xweş e wekî tu dibêjî. İsmi ma yukfitu em ê bixwînin çaxî. Wî çaxî mana mezdarun bi mana ismil faîl. بله. تكفت أحياء على ظاهرها وأمواتا في بطنها. وقد استدل بعض أصحاب الشافعي رحمه الله استدلال واجي زعفوشا يعني استدلال بذي آيات آنينا على قطع النباشي. وتي أمي دست نباشي تي قطع كرن. شما؟ لورا تيت أهل مذهب دبين قبر نم مكان حرزية. ما دام كيوي إنساني تشتكي خستيت قبري ده نو تشتكي مالكي بقيمة زر خستيت قبري ده أو منبوذة يعني أو تيقولتن هاتي آبتن نمحروزة نو نمحروزة. يعني جبوه دست جي ناي جي كرن. بص لإمام الشافعي أصحاب الشافعي قلنا نخير. لو القرآن ده قلتيها كفاتا أحيانا أمواتا بأن الله تعالى جعل الأرض كفاتا للأموات نقول فكان بطنها بطن الأرض حرزا لهم. فالنباش سارق من الحرز يعني من ال أمبيج المال المحروزي يعني من المال المحروس يجي حتى يعني محروس معناه محروسة يعني هاتية محافظة كرن وكي كو بكشيك اللي سبي وكي كو دبن حماية كده بي وكي دبن قفلة كده بي وكي كو خانية كده بي و ايكي تشوبي دزيبي لولا أو جي يويا أخوش استدلالك حقيقة زح كرة لخوشها. فإن قلت لما قيل أحياء وأمواتا على التنكير شو ما نقول كفاتا الأحياء والأموات وهي كيف حال وهي يعني أفعال كفات الأحياء والأموات جميعا تمام الأحياء والأموات لسنة. قلت هو من تنكير التفخيم مقام اسمه مقام التفخيم يعني كفاتا أحياء أو أحياء مبهم يعني أقص مبهم أقص زحف أقص مظن يعني جبوا التفخيم تنكير كبير كأنه قيل تكفت أحياء ولا يعدون وأمواتا لا يحصرون. أموات أحياء يكونين جمارتين وأموات يكونين حصر على أن أحياء الإنس وأمواتهم معلوم بناء على أن أحياء الإنس وأمواتهم ليسوا بجميع الأحياء والأموات. ما هر حي وميت هما لازم إنس به نخير جرين إنسان جي حي وميت هيا. ويجوز أن يكون المعنى تكفتكم أحياء وأمواتا كفاتا تكفتكم أحياء وأمواتا يودي أم يبيجن زي الحال مقدرة يعني تكفتكم ما قلت شيء ما قو أو بفعل مضمر يدل عليه هو تكفتوه نعم ما قلت تكفتوه يعني بيودي زي الحال نم مقدر تكفتوه عامل مقدرة عامل حالة مقدرة للسربي معناه تكفتكم زي الحال مقدرة محذوفة زي الحال جي أو كم محذوفة تكفتكم حال كونكم أحياء وأمواتا فينتصبا أو أحياء أمواتا على الحال من الضمير المحذوف أو كما لأنه قد علم أنها كفات الإنس. لولا وجهي أجر كنت بيجي تكفيتكم جبوا بحث إنسانية خلقيتها إنساني تكذيبها إنساني لو أفتح بحث إنساني تقرن ما دام كيوسايا أم بيجي تكفيتكم يعني بحث وان أم يمكن أحياء ماتا. أنا بدي بلكي سؤالك يمكن شما هاتي تخصيص كرن لولا شوا محطة تكذيب أون وأحسن مخلوقات أون ويكو تمام الدنيا هاتي مسخر إنسان ربن نقول قالك يكو بحث وابكرن تكفتيجي من نتجي بحث وابكرن بحث إنساني بكرن بلى. إجا فإن قلت فالتنكير في رواسي وشامخات وماء فراتا. فإن قلت فهمنا التنكير يعني فهمنا حكمة التنكير من أحياء وأمواتا نفسها. فما حكمة التنكير في رواسي شامخات وماء فراتا؟ أو تسمى تنكير واجب تشيا تسمى ما تشيا معين بل لنا يعني أو تشيا معين تسمى قلت يا رواسي شامخات وماء فراتا. قلت يحتمل إفادة التبعيد لورا أو أشياء تعالى خلق أن تب ند الدنيا لنا لأن في السماء جبالا يعني هناك شامخات هناك رواسي شامخات هناك أشياء الدنيا لنا الأرض لنا من جد آسمان لنا. قال الله تعالى وينزل من السماء من جبال فيها آسمان هذا من برد وفيها ماء فرات أيضا ماء أبا شيرين جد آسمان هي. بل هي معدن وهو مصبه. جت أزخو معدن ومصب آبه أبا خوش أو جه بارانه آسمانه وهمجي ويحتمل أن يكون أوجه للتفخيم. سيدا ما في دره دا جبر کو چیا زحفن چیایت ارده ده. Yani dîsa ji bona zehbînê jî ew tenkîra wê çênabe ku heta îfada tebîdê dibêje didê û qarşiyê wê de veye asîmana jî hene ji ber wê nekîraniye. Hema ji bona ku ne mehsûrin jî ev bî nekîre. Vêga ku mesela ku yek meselek bêje ku cîbal ev tenê bin يبقى وجعلنا فيها الجبال. نعم تعرض ده جبال هنا. شوفوا جبال جنسي ويك تشتكي. Yani ew ne mehsûrtiya wa jî ki nabe sebebê nekîre. Dibe yani dibe lê dibe ew ev hikmet jê re peyda kiriye. Yani ne şarta ku بمعنى تبعيد معنى بكي. Tu wê dixwazî bêjî ew rast e. Ne şart e. Lê ew hikmetekî wê ye. Hikmetekî wê hatiye bîra Seydayê Zemexşerî ew gotiye lê ne mecbûr ku em marifê jî bînin yani. Ew tarîf ne şart e. وهم جي جبو فربونا عدد جي وكي عيني احياء واموات جبو يجي مضطرب يجي وهم جبو تفخيم يجي بيجي علتك تيجي بيجي ودو يعني يكون التفخيم يعني تفخيم يجي اخي ابي هذه خلاص أصابكم الله خيرا كثيرا. بس سيدة بس. السلام عليكم.